talofa lava, lapaau o le talalelei mo oe. Taeao manuia Samoa, o le alofa le faatuaoi o Iesu Keriso, ua toe aulia mai ai lenei aso fou mai le Alii. Ia vivii atu pea i lona suafa mamalu. O le faamalosiau mo i tatou, o oe o le malamalama. O le mea e gata ai le malamalama, e amata ai le pogisa. O lona uiga, ia faaauau atu pea le susulu i nofoaga o lo o i ai pea le pogisa, aua e manaomia e tagata uma le malamalama. E faapea foi i le itu faaleagaga. Aua ne i faavaivai, aua foi ne i augata e tulai ma alu e faasusulu le malamalama o Keriso i le isi itu auala, i le tuaoi, i le fale faigaluega, po o le aoga, ia po o nisi nofoaga foi. O le mau lenā mo i tatou. Sa ia te ia le ola, o le ola foi o le malamalama lea o le tagata. Ua pupula mai foi le malamalama i le pōliuli, ae le i talia e le pōliuli. Ia avea oe ma aʻu ma malamalama i lenei aso, e faamalamalamaina i latou o lo o ola pea i le pogisa. O tagatanuu o le Malo o le lagi, o malamalama ia i le pogisa. Ia susulu atu pea le malamalama o lo tatou Tupu o Iesu i le lalolagi. E matuā manaomia lava e le lalolagi lenei malamalama, auā o lenei malamalama o lo o i ai le ola. Faafetai Iesu Keriso i lou malamalama ua matou maua ai le ola. Faafetai ua avea i matou ma fanau o le malamalama. Tumau ia te oe lou lava viiga i lou suafa Iesu Keriso ua ala atu ai la matou tatalo. Amene. Manuia le folauga i lenei aso, i feau ma galuega, faapea foi i aoga, aemaise le tapuaiga mau mai maota ma laoa. Soifua.